Nakapimpintas deti series of lesson tayo, may panggep iti practices of a genuine Christian. No pudno tayo nga imawat ti Apo, hanlaan nga deti kunada nga professing. Professing ket claim. We claim nga Christian tayo. No di ket possessing, meaning agpaiso nga adda kada tayon iti Apo. So we are not only professing, but possessing. Adda kada tayon ti Apo. Genuine Christian. So no adda kada tayon ti Apo, anyada dagiti manifestation. What are the marks, the practices? Anyada dagiti langa, karakteristik, iti maysa nga tao, nga addan iti Apo ken kuana. Genuine Christian. Mabasa tayo dayta ti James chapter 1, kunana ti verse 22, ngem managtungpal kayo kuma iti sao, ket saan ang managdengeg laeng, nga alilawen yung metlaeng, dagiti bagbagiyo. Number 1, he complies with the word of God. So data verse number 22. And then, naadal tayo data iti last Wednesday night, may panggap iti panangsurot, follow God's instruction, fulfill God's instruction, fix your life according to God's instruction. So no, dati Apo kada tayo, magmanifest, iti biyag tayo, nga datayo ket ana, managtulnog, kadagiti sasao iti Apo. Manifestation, so nga, no mariktam nga apay kala, disobedient tayo ket hantay makita nga ti ag-obey tayo. So, questionable. Okay? Verse 26, basahin tayo. Verse 26. No ti asino man a tao, panunuten na nga iso man nagdaydayaw, ngem di na nged-ngedan ti dila na. No diket alilawen na ti puso na metlaeng, ti panagdaydayaw daytoy a tao, isuket bareng-bareng. So, deti ti lesson ta itang arabi, may ikadwa, lesson 2, nga manifestation, nga danti Apo kada tayo, hanlaeng nga obedient tayo ti Word of God, no dikat pa ikadwa, He controls His tongue. Let us pray. Apo Diyos, agyamang kami, kadigiti na imbalitukan nga saom. Sapay kumaapo, ta mapagbiyagan mi. Kat itang arabi bigbigan mi, nga nakapoy kami. Ngem gaputa adda kada kamin Apo Jesus, babantisan ti Espiritom. Ket naisalakan kami, inikan na kamti barong abiyag. Suruten mi nga rod Apo, iti intuding mo nga panagbiag mi. DJ pa nag-comply ti saom, ag-comply kami Apo. May kadwa, deti lesson mi ita, control our tongue. So Lord, let this lesson serve as a guideline nga pang-assess mi ken mangi rule Apo, mangi turong, mangi dalan dagiti panagsaumi Apo Dios. Ta numampay tao kami ket adapelang ti human nature mi ngem masapol nga balbaliwam daytoy nga aspeto ti biag mi Apo. In Jesus name we pray. Amen and amen. Agtugaw tayo kakabsat. Okay? So, deti topic tayo itang arabi. Ibaga tayo man amin. Everybody, read. Ready, go. He controls His tongue. Okay? No control ko na tayo, ket panang pengdan tayo. Okay? Iturong tayo. Oo. Haang nga DJ, no control your tongue, data kaslang statement, nga ti kayat na nga sawen, masapol kakabsat nga discreet, tactful, ken naanad tayo, iti panagsao tayo. Apay nga aming kakabsat? Well, our speech, uno ti panagsao, is integral. Ti kayat na nga sawon ti integral, essential aspect. Okay? To our Christian life. There are times nga saan tayo maanadan ti panagsarita tayo, ngem ti kayat nga sawon detoy, dayjay kina Kristiyano tayo, masapol nga i-govern na, hanlaan nga dayjay aspect tayo ti relationship,
Di priorities tayo, di panagserbi tayo ti Apo. Siyempre, di gito ikat major things. Ngem, ti single outan tayo ita, nga di Christian life tayo, masapol kakabsat nga i-manage na, di panagsao tayo. Antay lata ko na nga, awan na takastuyak nga rod. No dikat ko na tayo, Apo, let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight. Kaya nga sawan, dahito iti sa uti Apo, guideline, instruction, i-conform tayo ti bagi tayo. Let's live up to dahito'y guideline. So, integral. You cannot be a Christian by life nga hantay na annad, iti panagsao tayo. So, if we are to live as true Christians, pasat na, detoy panagsao. Another point is, our words, our speech, deti panagsao tayo, are equivalent to our maturity. Now, sensibly, kita nyo, te ubing, adda dete panagsao ti ubing. Aya? Ekat no detay nataengan, agsao, nga kas di panagsao ti ubing, anak ko na dano kwa, agubing-ubing kansa. Kasi di panagsao na, saan nga akma, kaday edad na. So therefore, uray gayam ti panagsao, equivalent kaday maturity tayo. So ipakpakita na level of our maturity. Kitantay di 1 Corinthians 13 verse 11. 1 Corinthians 13:11. When I was a child, I spake. O, nakita yo? Saan laang nga dete, sarita ti ubing. Panagsao ti ubing, no dikat, digid jay maibagana. Siyempre, gagangay at limitado. Limitado pa lang ti knowledge na. Limitado pa iti exposure kan experience na. So, they jailat mabalin na nga maibaga at ubing pay lang. I spake as a child. I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man, so, hantay dapat agtalinaed nga ubing ti panagpanunot. Ubing ti pan nakaawat. Uno agubing-ubing iti panagsao. Because when I became a man, anak ko na, I put away. So, adagayam transition ti biyag tayo. From childhood to maturity. Nakita yo? Halaan nga detay transition from biyag tayo nga unbeliever, awang preno ti sao, ag-transition itanta believer tayo, ada control nan. But also, ada transition na dayjay, kinaubing-ubing nga panagsao, mapanan kakabsat iti mature. So ako na nagat, when I became a man, anak ko na, I put away childish things. So our speech are equivalent to our maturity. Proverbs 17:27 to 28. Proverbs 17, verse 27, down to verse number 28. He that hath knowledge, no, dati knowledge tayo, maturity dito, ya, spareth his words. So, haan nga dito, ibaga na amin. Amo na ti agparbeng. Okay? And a man of understanding is of an excellent spirit. Verse 28, kitaan tayo. Even a fool, uri gayam tay tao nga nakuning, no haan unay nga agsasao ko na, kat counted wise, kahit nga sawan, nung amin te nakuning kat agsao, isagpaw na tay sarita na, baka nonsense ngamin. Iso nga no, agulimak langanan, nasaysaya at pay, wise. And he that siateth his lips is esteemed a man of understanding. Nasaysaya at lang ti panagulimak ng kunana. So there is a time to speak. There is also a time to be silent. Kasla komenta social media, we should know, amo tayo dapat, as Christians dito agad gaputa Kristiyano tayo. Amo tayo no kaanutay nga agsao, amo tayo mat no kaanutay nga, mangi wood dete balikas tayo. Because timang govern kada tayo, pan nakaawat, understanding. So nakita yung kakabsat,
Aya, importante. Kat no, jay sarita tayo, ijay tayo nga mag-gauge tayo maturity tayo nukwa. Proverbs chapter 4, verse 24. Proverbs 4:24. Put away from thee a froward mouth, and perverse lips put far from thee. So, evaluaten tayo tibagi tayo. Anyada, dagitay balikas sarita, nga hangkon dapat nga ibagbagapay. Kunana dete kantagat, "'Twas a grand day when I was born again. The words I used to say, I say them no more." Adda di kita'y worldly terms. Ngano kitaan tayo, han nga, adete ko natin nga unbecoming. Iti Christian life tayo kala, madi kakabsat. Saan nga maibagay nga dapat ibalbalikas iti Kristiyano di giti nga bambanag. So, put away. What should be our prayer? Ti kararag tayo dapat kakabsat, that is Psalms 141 verse 3. Psalms 141 verse 3. Anak ko na. Set a watch, O Lord, before my mouth. Apo, mangisaad ka. Alagathaan nga dito, literal nga, ti apo kat mangikabil, ti anghel nga, mangkontrol di, panagungap tingiwat tayo, panagkuti tayo dila, ngam ti kayat na nga sawen kakabsat, apo ko na, ti ipagpakita na dito, dito pa nagsaok apo kat adda ko ma discretion na. Diskreta ko ma. Keep the door of my lips. Tulungan na, no, dati banag nga kayat kong ibaga, ngam sana maiparbeng. Apo, rekepam dyan ngiwat ko, apo. DJ ti kayat na nga sawan. Ikan nagtipan nakaawat, tapno maamiris ko, nga no, dati iyebkas ko, ibagat, ngam saan nga rebeng nga ibagak, saan ko kumanga maisawang, apo. DJ, rekepam tingiwat ko kunana. Psalms 19:14. Dapinda sa kararag. Let the words of my mouth, apo, dagiti kuma, sarita tingiwat ko, and the meditation of my heart, dagiti imutagtakan ti pusok, be acceptable. Amo it meaning ti acceptable? Ti acceptable kakabsat, kasla numangan ka, may rusok mo. Acceptable, ma-accept jay, rusok mo. Ngem no napadasan yot nangan kakabsat, ket madi anat mapasamak. Ibakwar mo no kwa. So, kuna tayo apo, digito'y kuma balikas kan sarita tingiwat ko, ket makaayo dati imatang mo, kuna na, O Lord, my strength and my redeemer. Now, dayjay kakabsat, iti may panggap iti relasyon tayo iti apo. Now, horizontally, no horizontal ko na tayo, with regards iti considering jay langan-langan tayo iti tao kakabsat, we have to realize our words either help or harm. Di nga min? Di kita balikas tayo kat either makatulong iti daytay tao when no maka-harm, anat harm, mangdadael. Okay? So, this is a matter of intention. Anat intention tayo. Daytay ka di mangtulong, wano mangimamag, wano mangdadael. Kat dayjay kakabsat nga intention ag-manifest ijay sarita. Okay? Our words either help or harm. So, ano ti dapat? Our words should be wholesome. Anat wholesome? Agulos ka. Wholesome. Ang kakabsat. Okay. Our words should be wholesome. Ti kayat na nga sawan ti wholesome, they should give life and direction. Okay? Dapat DJ sarita tayo, mangtudbiag. Di nga min, nagpintas deta kakabsat no, kunadagat, DJ nga tao no, agsaugat permi nga, anat mangtudbiag, te makapabangar, ken makaiturong, permi nga pakaiturungam, dagiti sarita, DJ nga tao. Okay? Proverbs 15:4. Okay? Proverbs 15:4. A wholesome tongue is a tree of life. Nakita yo? Tikano, dila nga wholesome, mangted iti biyag. But perverseness therein is a breach in the spirit. Mangidap, mangdadael, mangpundit espiritu.
Mabaling nga napadasan tayon kakabsat, iti nabiktima kadagitihan na napintas nga sarita. Narigat, di ngamin. May it come from friends, may it come from relatives, may it come from neighbors. Narigat, iti agbalin na biktima, iti sana napintas nga sarita. Ngam sa nabali nga datay tay biktima, wag lang nga datayo iti nagsarita, iti sana naimbag. So, as Christians, I would like to show you tonight, iti sumagmamano kakabsat nga guidance, iti sa uti apo, 7 nga balikas, 7 nga klase iti dapat nga isawang iti ngiwat tayo. 7 nga banag nga dapat isawang iti ngiwat tayo. Okay? Are you ready? Amen, kakabsat? Okay. Nakapimpintas, dito lesson tayo. Ayan. Okay. Number 1, nga dapat isawang iti ngiwat tayo. Number 1, God's Word. God's Word. Ano kaya nasaw ti God's Word? Sao iti apo. So as Christian, dapat itingiwat tayo ti isawang na sao iti apo. On the other hand, hana dapat maikontra ijay sao ti apo. Dagiti rumwar ijay ngiwat tayo. Matthew 4:4. Matthew 4:4. Kuna ti Matthew 4:4. Okay? But he answered and said, it is written, men shall not live by bread alone. O, kita nyo? Anakano ti mangiturong ti biyag ti tao. Anakano iti mangitunda ti biyag ti tao. Hanlang jay bread kunana. But by every word. Tita tao kasapulan na ita ti panakaidalan. Panakaiturong. Panakalawlawag. Di ngamin kakabsat. Adot mo upay. Adot ti adaparparikot na. Problema. Madagdag senang. Nabambanog iti panagbiag. So ana iti kasapulan. Nga mangigan digiti nga tattao. Saan kadi nga digiti sasao iti apo. Kasla kuma deti preaching itang arabi Numan pa'y nabambanog tayo nga nagmalmalam. Numan pa'y aduti problema pa'y iti agdama. Okay? Numan pa'y adada dagiti dagansan. Ngam deti panagdengag mo ti sasao ti apo. Saan kadi kakabsat nga nang runa ti Holy Spirit katulungan nakakat. Saan ka di nga mariknam kakabsat nga nakaimimas ti panagsaad naging ka? Because men shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. So, datay nga Kristiyano, masursuro tay kuma, nga usaren, amutay kuma, nga i-quote, wano isuro, wano i-guide iti tao, babaan kadagiti sasao iti apo. So, no, dadigiti kasarsarita tayo, at dadigiti kabagyante nga makasapol iti advice, amutay kuma nga medyo ikot digiti verses. Han nakasapulan nga may kabesam ti amin na Biblia. At dalang digiti sumagmamano nga kunata yung life verses. No life verses, versikulo nga mangidalan ti panagbiag. Anada digijay, Matthew 6:33. So no nakitam ti kabsat kat kunam, kabsat, hamuliplipatan na, Matthew 6:33. Dayjay nga pa nangipalagip mo, dakkel a tulong kingkwana. Dete kumakabsat, kunanakat, anat makunang brad, ala, ti aramidan ta, itabrad ka tagkararag ta, isot ko na ta Biblia, in all thy ways acknowledge Him, He shall direct thy paths. Ada kumate, ada problema na, anat kunang kingkwana, brad, hangka unay mo upay, ada purpose ti Apo, di ngamin, all things work together for good. So, dapat agbalin nga expression ti Kristiyano, dagiti versikulo, statement, kan quotes ti Bible. Amen? Ikatan tayo, dagiti bad expressions tayo. Iwaksi tayo, dagiti worldly expressions tayo. So, katan tayo, nga ti expression tayo kuma, dagiti sa uti apo, dete, ma-quote tayo kuma nga, wana all things work together. Di kat uri unbeliever ta kasarsarita, blessing sika, all things work together. Anakat mo sa uwan nga all things work together. Kung anata, anang arot kat di matagdi, di namat nga, makanggang ti sasa uti apo. So, anti kayat nga sa uwan gayam, deta all things work together. Numan adda digiti nga sitwasyon, hante mo upay, kasi ti apo, adda purpose na amin digita. Kastagayam ti kayat nga sa uwan. So, God's Word. Now, talo nga ba nagkakabsat? Umuna ti amin, detoy.
God's word, anak ka diti ipakita ti sa uti apo. Okay? God's word shows you how to get to heaven. Awan sa bali nga libro, comics, magazine, no rin nagbasa ka ti secular. Eget, malagip ko di agbasbasa kakabsat kit kwa. No dete opening. Di ngamin, sumrek kata kwarto, anat makitam je kwa, babata blackboard. Di kita libro nga naparautan. Di ngamin, iyawid mo. Into no, end of classes. Anan to sumarunaon? Ket, masapol nga agtarimaan kat libro. Baliwam tay, sakab na. Ta isublim para ka DJ next nga sumublat. Uray na kadung nga librot naglabas ka digiti ima tayo. Deto ila Biblia iti makaisuro no kasanutay nga makapanlangit. Isu nga kas Kristiyano dapat masurusuro tayo nga ilawlawag kadagiti tattao, gagayem tayo, ken kakabagyan tayo, kaubraan tayo, sursurwan tayo nga ilawlawag kadakwada, dete inawat tayo nga ebanghelyo. Dito sa uti apo, word of truth. Okay? Kuna na 1 John 5:13. These things have I written unto you that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life. Na isurat tapno maamuan tayo. So, bottom line, amu tayo kuma nga ilawlawag, dito sao, tipan na kaisalakan, kadagiti tattao, nga hanapay makamammo, itipan na kaisalakan. May kadwa kakabsat, God's word shows you life's purpose. Ti Biblia, ipakita na king ka, no anyat kay papanan iti panagbiag. Anya kadit kay papanan ti panagbiag. Kadigiti daddo mga tattao, ti kay papanan ti panagbiag, ket kwarta. No adut kwartam, isot kay papanan ti panagbiag. Kadigiti daddo mga tattao, ti lubong, ti kay papanan iti panagbiag. Fame, glory, anapay, wealth, anapay, ken adu kakabsat. Ngam anat pod no nga kay papanan ti panagbiag. Anat kay papanan ti panagbiag no awan ni Kristo ken ka. What shall it profit amen? Aya, uri daking ka ti amin, no awan ni Kristo, no awan relasyon mo iti apo, awan serbi na amin. Awan kay papanan ti panagbiag. So, kadatay nga Kristiyano, ammo tayo dayta nga kinapudno, pagbibiyagan tayo dayta nga kinapudno, kat surusurwan tayo nga ishare dayta nga sa uti apo kadagiti daddo mga tattao. Kahanadakas nga no daddo ma dadigiti kasarsarita tayo kud kuna amma nagpaiso gayem uri anyaman ti addaking ka awang kay papanan no awan ti apo ken ka. No awan relasyon mo ti apo. No hamu ti agdaydayaw ti apo. Awan serbi na digit nga bambanag. Ta pinarsuana tay ti apo tapno agdaydayaw tay ken kuana. Pinarsuana tayo tapno agserbi king kuana, na isina tayo gaputi basol, ngem na i-restore tayo babaan ken Kristo, kat masapol nga masursuro tayo ti agbiag, maawatam ti kinasyasin ni Apo Diyos. Dayjay. So, di kita kakabsat, amo kailangan ti agbasat Bible School, tapno masursurom, di gijay nga, sa kapasit nga, balikas nga maisyer ti sa baling nga tao. Makita yo? So, dati nga Kristiyano, di kito iti dapat nga ibalikas tayo. May ikatlo, anapay, God's word heals. Ti sa uti apo, makaagas. Ado digiti tattao ita, ngagsagsagaba, emotional pain, mental pain. Anapay, kanda dumapay, kakabsat. Our world is troubled. Our world is in chaos. Anat makaagas kakabsat, digiti sa uti apo. Anat makaagas bannog, sa uti apo. Anat makaagas ka, digiti pan nakapaay. Sa uti apo. Anat agas kakabsat, numaupupay ka. Sa uti apo. Isu nga, kunam, uri na bambannog ka. Uri ado pakupupayan. Uri adda digiti pakapaayan. Uri adda digiti pakasaksaktam. Uno mang paspasakit king ka. Saan mo nga hangka kumaglangan. Nagdingeg kadagiti sa uti apo, ta isudat makaagas kada tayo. Amen, kakabsat? Deta pela nga point, nabsog tayon. Amen. One kita so as Christians, okay, anati na-learn tayo nga lesson ka, deta nga punto. Masapol, nga masursuro tayo, nga digitoy, sa gabasit,
prinsipyo, adal, ti sa utiya po, ammo tayo mat, nga ibalikas, i-share, i-advise, kadagiti tao nga kasarsarita tayo. Nang runa kadagiti makasapol nga makangeg, kadagita nga balbalikas. Amen? Okay. So katantayon, iti language tayo. So katantayon, dagiti sarita tayo. So detat number 1, nga dapat nga ibalikas itingiwat tayo. May kadwa, nga dapat nga ibalikas dagiti ngiwat tayo. Saan lang nga God's word? Number 2, guarded words. Okay? Puro letter G, amen. Guarded words. Di kayo nga sawon deti guarded, di kita ibalikas nga naannad. Haan nga dete balikas nga nadarasudos. No di kat balikas nga carefully thought of. Pinanunot tayo. Inanalyze tayo. In-evaluate tayo. Dapat ka di nga ibagak deto. Dapat ka di nga isaritak dito nga banad. Proverbs 13:3, apay kakabsat, kasting amin, kunana, he that keepeth his mouth, iti tao nga mangkaam. Okay? Keepeth his mouth, keepeth his life. Kitaan nyo? Safety tayo gayam. Kumpara tayo tao kakabsat nga hana ang mga amirisan di ibagana. Isuti pa ka ikulban na. Isuntukit di iti pa ka, anati ko natin iti Ilocano, pakaisarsarakan na. Maisarsarak gapo kadijay, sarita na mutlaeng. So he that keepeth his mouth, keepeth his life. But he that openeth wide his lips, di awan, panagkosyon na, anat mapasamak, maisarsarak, shall have destruction. At da nabasa kakabsat nga, dete ko na nga, loose lips sink ships. Okay? Ang kuha mo na nanggagyo, dete nga statement. Loose lips sink ships. Dete ka no, ngiwat, nga haan nga managparbeng, kakabsat, anat papasamak, linnaden na iti barko. Kasano nga taaya? Daytoy kakabsat kat may isang statement way back in the early 1900s nga ti history na this type of poster was part of a general campaign of American propaganda during World War II to advise servicemen and other citizens nga haan nga basta agsao-sao na ta. Kadla kumaitat ta kakabsat. Eget media, alakat puera de los buenos. Ekat awang mailimi din kakabsat, di kat maamuan amin uray enemies, maamuan da amin ang kakabsat, di kat awano na, kaslakas jay ti plaster na detoy, to avoid careless talk that might undermine war effort. So di jay strategy da, aganad di gito'y servicemen, ken citizens, tabaka maitip da, maibalikas da, kat dumanon ka digiti kalaban, kat isagana ti kalaban, iti pang sumrada, kadigitoy at ada nang itip. Han naman nga, intentionally nga intip, ngam, na isawang na lang, dete careless nga, na ibaga na mutan. Kunanak, ni Allah, na ibagak mutan. Kat awan na nakakabsat at na ibalikasan. So nga kunana, loose lips sink ship, idin una na siyempre, barko. Kat, siyempre, amuda kakabsat, amuda no kasano nga saganang kang pabitakan. Also, its main goal was to actually frighten people into not spreading rumors or truths containing bad news that might hurt morale or create tension between groups of Americans. Siyempre, di kiti army, grupo-grupo detoy. Eket, uray man adda di kiti natayen, handalat ta ibagbagan, tapno, handa kumapsot ti moral, di kiti ipadada nga soldado. Handa ibagbaga nga, sa nga kasuta ribot soldado tayo, 5,000 lat na batin. Eket di kiti nabati, akat agkapsot dagat, agretreat nga rudang kunadat, panunod dan. Wano kumapsot, di moral da. So dapat, kakabsat, hana may ibagbaga. Dijay, tikas la point na dijay. Unguarded words lead to ruin. 1 Peter 3:10, kunanati sa utiapo. Okay? 1 Peter 3:10, for he that will love life
and see good days, let him refrain his tongue from evil, and his lips, that they speak no guile. Oh, kat agasam deta nga sa utiapo kakabsat. Definite deta. Once nga napintas, dagiti ibalikas tayo, kadagiti pada nga tao, kuno dadaman, dagiti agsasao, iti pakasaktam. Italek mo ti apo kakabsat, kasi kunana ti Biblia, isut makaammo kadakwada. You see? At dati sa uti apo, nga agkuna kadayta. Proverbs 17:9. Proverbs 17:9. He that covereth a transgression seeketh life, but he that repeateth a matter separated very friends. Kita? No matter ka na sawan, nalpas nga issue, ng ulit-ulitan na di kat ana, ay kat dadaulan na iti pa nagkakadwa, kunana. Proverbs 26 verse 20. Where no wood is, no awan iti dete kasla kwa. Pagtungo, no awan pagtungo, akat matay di apoy. So no awan iti talebearer ti Ilocano. Agiwarwaras ti na usto nga sarita, dayjay. No awan ti agiwarwaras ti na usto nga sarita kakabsat, malpas ti problema. Oh, kuna ni Pastor John, love. In short, love kuna ni Pastor John. Oh, agiwarwaras ti na usto nga sarita, mapanarundaan ti sang nga karubaan. Agsiping dila na. Oh, mapanailab-lab ti na usto kakabsat, kat anat mapasamak. Oh, makichismis. So, no awan chismis kakabsat, akat saan nga lumala iti sitwasyon. Haanan nga, anak ko na, DJ pa nagsususik, may deplatan. May depan di pa nagsususik. Ang, madevelop iti susik, gurang-gura, taan nga rudkat, adamat di kitay, mapan, agiwaras-waras. Adamat di kitay mapan, mabalay-balay. Adamat di kitay, radyo, subsubang ko na da. Kakabsat. Oh, dayjay ti problema jay. You see? Oh, so that should not be known among us Christians. Sana bali nga dito makita tayo kadigiti unbeliever, maaramid da, siyempre nasakit ka da tayo, italag ta idati apo, makamuti apo kadakwada. No kasapulan nga ipatulong tayo, iti masatnan, tapno di kasta maurnos dagiti sitwasyon, let us do it. But at least the point na detoy, dagiti kakastoy nga banag, numan maisauti sa bali, at least kung tayo, nasakit, ngam agyamanag, tahan na siyak ti agsasaot kas jay. Hanabali nga isudat na gibagbagat kas jay, basta at least kanya Kristiyano na dalos ti konsensyak, na dalos ti pusok, nalintag deti dalan, legal deti nga banag, awan iti kwa kataan nga rudkat na dalos. Oh, kuna ni Pastor John pahalang nga lablab. Tarabitab. Nakita yung kakabsat, iso nga, diti church tayo, awang kumatikasta. Amen? No, adda digite, makita yung kakabsat, uy, amom ni kastoy kat kastoy. Kundi ko nam nga sigod, king kwa na, sister, napimpintas sa nga kwa, ibagata kan pastor, deta concern mo, tapno, isot mang settle. Hindi ibaga, sister. Ay, saanan, sister? Hamo ibagbaga nga rod kanyak, sister, no? Hamo kayat nga masettle, deta nga banag. Amen? Agsardang nukwan, awan nukang kakabsat, di apoy, maideplatan. Ang danto mamang rukit-rukit nga mina, nga, anak ano, kastoy ka no, o isupay oo nga rod. O, kat no inaldo nga, damang kaskasta, agat talaga, kakabsat ako markaro. Robroban na. Imbes nga tumulong, nga mangurdos di problema, kakabsat, makipag-rubrob. O, di kad, madadaal di sa nga karuban, agkakabagyan, agagayam, nang runa kadating agkakabsat iti apo. Iso nga, kakabsat, detikat importante nga instruksyon nga surutan tayo. Amen? Kakabsat? Okay. May katlo. Number 3, kakabsat. Dito yung nagpating kapela. Ngaya? Napintas la una, nagpintas ti agdingag ti sa utiapo. Okay. Ti umuna, nakita tayo nga dapat isawang tingiwat tayo, God's Word. May ikatdwa, guarded words. Okay. May ikatlo, kakabsat, guiding words. Balikas nga makaidalan, makaiturong,
haan nga mangisungsong, no di kat mangiturong nga sarita. Amen? Okay? Saan nga mangitunda ti pakadadaulan, no di kat balikas nga mangitunda itinasayaat nga pagbanagan. At dati pagsasauno ko ano ti meeting, kakabsat, te meeting ko mati company, business, un organisasyon, kat adda di kita agsao kat kunada, don't talk nonsense kunada no kwa. Anak ka na sound dati, don't talk nonsense. Kahit nangasawan, alahan nyo kad nga ikukwa, digitan tahan na makatulong ka dito pagsasaritaan tayo ita. Meaningless words. Words that do not help. Kung nagat, mampelang digita nga sarita ta, awang maitulong na ka dito, risrisutun tayo nga problema ita. Awang maitulong na ka dito, project nga plan-plan ta ita. So please, don't talk nonsense this time. Okay? So we Christians will not talk nonsense. Ti-share tayo, dete at the sense na. At da iti napintas nga maibanag na. Oo. Proverbs 24:6. Now, for by wise counsel, thou shalt make thy war. So ti point na deto, ti Christian amunat ag counsel. So DJ ti kararag tayo, apo ko na, may I be a guide to those who are in darkness. May I be a guide to those who are losing their way. May I be a guide to those who don't know what to do in life. Let me give them a good, timely counsel. For by wise counsel, thou shalt make thy war. Okay? Kada tayo nga parents, apo, tulungan nak nga makaitudak iti apagiso. Ken nasayaat nga pamagbaga ka deti anak ko, apo. Tapnon isunto iti mangitundaking kuha na tinasayaat nga pagbanagan na. And in a multitude of counselors, there is safety. So, kada tayong agdingding agti counsel, hantay nga isibba digiti biyag tayo. Masapul tayo tinasayaat apang magbaga. So, hantay lang nga nasaya, masursuro, iti agdingag tinasayaat apang magbaga, sursurwan tayo matimangted. Tinasayaat apang magbaga. Guiding words. Okay? So listen very carefully. Let me give you 3 things. Talo nga guidance nga mabalin tayo nga maipaay ti padatay nga tao. Umuna kakabsat, warning. Ti warning, tulungan tayo ti tao. Bagaan tayo. Kasarita tayo. Okay? Help people to avoid life's pitfalls. Hantay nga agkudkud. Ikararag tayo laang no kasano tayo nga approach ng jay tao. Tapnon ti kasta, kasi makita me, kas may isa Kristiyano, can more experience in life. Makita tayo, detay turong tayo ubing, uno tayo turong ti may isang agtutubo, uno di jay turong ti may isang banag, kat sana nasaya at kakabsat, masapol nga sindadaan tayo nga mangibaga iti mangtulong jay tao tapno maliklikan na iti pakaitibkulan na wano pakatnagan pitfall. Amuyot pitfall? Pakayabutan. No kuma warfare kakabsat kat anadete landmine. Amuyot landmine. Patibong, pabutak nga naikali. Kat data kakabsat ingkabil iti kalaban. So, no na-train ka, you are a sentinel, kat-train ka, nga maka-detect ka digiti landmine, kat, siyempre, bagaam digiti kakadwam, gure kayo. Dito nga pathway is something strange. Saan nga normal? There must be something in it. Gure kayo takitaag. So, kadatay nga naganak, kas daytay ka digiti anak tayo, di ngamin, anak ko, saan nga maiparbeng dayjay? Among anak ko, delikado dayta. Isu nga, dinggam detoy, guidance dayjay kakabsat, warning. Oo. Kat no dinggan na kakabsat dayjay tao, masave jay biyag na. Masave dayjay biyag na. Kat kalpasan na, agsublintukin kakat kunana, mama agyamanak. Papa agyamanak. Brother agyamanak. Gaputa kinasaritanak. Kat talagaan. Talaga nga maisibbaak gayam ka dayjay nga banag. Delikado dayjay nga desisyon. Agyamanak dayjay nga pamalaag mo. Panang warning mo kanyak.
Proverbs 1 verses 30 to 33. They would none of my counsel. Kunana, handamot dinggan, ti pamagbagag. They despised, handa ipangag, dagiti reproof. 31. Okay? Therefore, gaputahan da dinggan, na mapasamak ka dagiti tao, shall they eat the fruit of their own way. They will reap the consequence of their wrongdoing. Painful consequence. So, datayo kakabsat, Christians, lugar tayo, biyang tayo, iti hangadete makisagpaw ng tumulong so that people will avoid life's pitfalls. May ikadwa kakabsat nga guidance tayo, proactive counsel. Okay? Proactive counsel. Tika na sa undeti, proactive counsel is helping others act in anticipation of future problems, needs, crisis, or changes. Dahito'y kakabsat, iti maysa nga kababalin nga dapat adda kada tayo, no kayat tayo ti agbalegi ti panagbiag. Masapol nga proactive tayo. Ti proactive ngamin nga tao kakabsat, maantisipar na, dagiti dumteng nga problema, very sharp, makita na, okay? Masirmata na, dagiti dumteng nga pagkasapulan, dagiti sumangbay nga krisis, wano panagbaliw ti sitwasyon. So, di pa nakakita nakakabsat, agplano, agpanunot, kat agaramid iti banag nga makatulong kengkwana tapnon tunodumten dayjay nga sitwasyon stable, established, saan nga marugpo iso nakakabsat kasi naadbansan na, nasakbayan na, nasakbayan na, naununaan nan kakabsat dayjay nga sitwasyon. So as Christians, we have been taught in the Bible that yung Proverbs 6:6 kitaan nyo. Proverbs 6:6, anak ko na jay, Proverbs 6:6, go to the ant, thou is laggard. Hanggang sadsadot. Consider her ways and be wise. Anat maadal tayo iti kuton, proactive. Awampay iti panagtutudo, summer, panagha-harvest, ano ubradan? Busy dan kakabsat nga, agur-urnong. Oo, agur-urnong dan kakabsat, proactive. Tano dumteng, iti panagtutudo, akat kunana ti istorya, addanto kananda. So, masapol nga dati nga Kristiyano, sursurwan tayo kakabsat, iti agbalin nga proactive. Kat, it takes experience to learn these things. Really. Failures upon failures, mistake upon mistake, tapno agnakam tayo, ma-realize tayo, masapol na sakbayak. Dito yung project iti Claveria kakabsat. Iso da ito'y iti guidance nga number 1 nga kanayon. Ngay pagpagunam-gunam ni Pastor John, kadig ito'y masaknan nga gubobra ijay, kan mangkit-kita da ijay project. Advansan nyo, no makita yung amin na maibos ta sementon, hanggang yung uray nga makita yung nga maibos. Dito'y sakbay pelang ijay punto nga maibos. Kastoy kat kastuyan. Di kita halo black, mga kuno dito'y tawtawagan na idata, Pastor, awang kastuin kat. Kaano pa'y? Idi kalmang. Ay kat, di pala idi namin sa naldaw, amom nga maibusan, dapat idi, napangkagimatangan. Day jay. So, di kita nga guidance kakabsat, napintas, nagsaya at unay, no masursuro tayo. Di agbalin, nga proactive iti panagbiag. Proactive approach is doing what you are supposed to be doing now. So, ma-assess mo, ma-discern mo, makitam, what is next, anyat sumaruno, that you are supposed to do this now, gagawin mo na ngayon. Day tagat nagpinta sa guidance. Isong amuyo kastoy. Nang runa kada kay nga anak, amuyo, saan nga sinsinan ti pamagbaga iti naganak? Mabalin nga hanakaya nga solbarang data equation nga solsolbarang timat. Ngam do maipanggap ti panagbiag. They have ample experience to solve the equation of life. Isong ko na daging kaanak ko, masapol nga ubing kapay, kastoy ti aramidem. Kas may isa nga anak, sammo nga yalang-alang,
nukas jay nga approach, ti sarita kakabsat, at da napintas nga turong dayjay nga balikas. No, kuna naging kaanak ko, while you are young, ito ang dapat mong gawin. Kasi tuno pagtanda mo, ganito, dapat ita ammom iti agluton. Ha? Dapat ita ammom iti aglaba. Dapat ita ammom ti kastoy nga trabaho. Ay, hana asi-asi. Tatunusi ka, kat bumaru bumalasang. Kat rumigat man ti panagbiag. Worst come to worst. Kat sika maikapeng iti tattao. Nun nagagat ka, adunto tao mamayat king ka. Ngam no hamo na surusuro, digiti nga banag. Marigatang kanto. So, things like that, it may sound like, aliston to la digita. Amok to lat ta digitan. It will just come naturally kung kuna tayo. Haang, kasi dayjay nga panagsao, kala kunana, kala ti point nagat, siya kat medyo naladaw kung nga nabigbig digita, kat numabalbalin, sika, nasapsapam nga maawatan digiti nga bambanag. Proactive. Lastly, may katlo kakabsat nga guidance nga dapat maitid tayo, masurusuro nga ipaay, correction. Correction is helping people correct their mistakes. Sabali dete i-point tayo mistake. Sabali dete tulungan tayo jay tao no kasano na nga i-correct the mistake na. Data ti kasapulan. People need not only someone who will point what is wrong, but will also point what is the solution. Deto'y nga ron ti dapat aramidan. Mali data, kastoy ti dapat inaramid yo, numampay ti kasta, deto'y ti aramidin yo. Let's correct the situation. So as Christians, dawatan tayo ti Apo, nga ikan na tayo, dahi ti kakabsat, nga wisdom. Ikan na tayo ti Apo, ti panakaadal, panakasursuro, digiti nga bambanag, because as Christians, ti role tayo, we are light of the world. No light ko na tayo, mangi-guide. Ay kat kasano tayo nga maka-i-guide, no hantay ammo iti mang balaag. No hantay ammo ti mangipaay ti proactive counsel. No hantay ammo nga kurihiran, dagitihan na apagiso, kat itama tayo, dagiti mali. So how can we be able to shine and guide people who are groping in darkness, people who don't know what they are doing, and people who don't know where they are going? So ang kakabsat, nakapimpintas, guiding words. Digito, iti mabalinti nga ikararag itang arabi. Apo, kuna tayo, help me to speak your word to a person who need it. A timely counsel. Lord, help me to guard my lips. Tulungan nak Apo Diyos. Number 3, Lord, help me to speak guiding words. Tadi kita'y tao nga kasapulang kalaita, COVID, praise God. We have people, we have a team, we have brethren nga agtawag. Kumusta kayo? Assessment na ka, evaluaten na ka, ika na ka ti guidance. Dito iti tumaram, dito iti aramidam, kasto iti dapat nga daking ka. Guidance. Amen? So kakabsat, sapay kuma, irigop tayo dito, ituloy tayo tumaminsan, parto, napintas dito, napimpintas tuman di sumarunaw. Dituloy na kakabsat. Amen? Okay? So, adaka-daka di outline, i-review tayo, ikararag tayo, iti Apo. And all of God's people say? Okay. Kitan tayo ngor, di kitay, kuhay pakita man, di kitay kakabsat yan ta Zoom. No, da di kitay amen nga karato layo kakabsat, ipakita yo, no awan, nagpayapay kay lang. Praise the Lord. Okay? Amen. So, kararag tayo kakabsat. Let us pray. Naindaklan nga Diyos, deto'y naadal mi itang arabi, nagdakkel Apo nga prinsipyo. Kaspudno nga Kristiyano, ustula unay, masursuro mi kuma, deto'y may panggap iti panagbalikas, panagsarita. We put away worldly things, childish things, kat digito'y naadal mi Apo ita, God's Word. Amumi nga ilawlawag, kadagiti tattao nga di pa'y makamamugan Kristo ti pan nakaisalakan. Amumi nga ipakita kadagiti tao, no anya ti kay papanan iti panagbiag. Amumi nga isarita, dagiti may tutop nga bersikulo nga makaagas, dagiti tattao nga maupupay,
ken mabanbannog iti panagbiag. Tulungan na kami mo't Apo, nga magwardyaam iti sarita mi. No da kami ket biktima man, dagiti tattao nga sangganaannad iti panagsarita na. Ala italik mi idakeng ka, ngem at least hangkam kumaapo nga kasjay. May katlo, deto'y guiding word. Apo, sapay tatulungan na kami. Ta masursuro mi, nga tulungan dagiti tattao nga maisib ba, wenno mayabot. Iti panagbiag, ket ballaaga mi ida, nga napnuan ayat, tay concern mi Apo. Sa nga tay makialam, ngem ada concern mi tay padami. Proactive counsel, especially kada kami nga naganak, isuro na kami. No kasanot pa nang isagana mi kadagiti anak mi. Kadagiti sangwenda ken sarang tenda nga karit ti panagbiag, saan lang nga ti agdama, ngem uray pay iti masakbayan da. And then, correction, that we are able to identify the wrong and we can provide solution, makorihir Apo, no anya, di dihan na usto. Kat no dakam ti makorihir, ikan nakam ti kinapakumbaba Apo. Kadala, agyaman kami, kat itandudo da kaunay Apo. We glorify and praise you. Kada ito'y saom nga nangaganmi itang arabi. Kwam ti gloria kandayaw. In Jesus' name we pray. Amen. Amen and amen.